نسيني الدنيا نسيني ننام دوبني حبيبي وسيبني اقول لك. Böbürümüz үлкен артпал азамат болсын, апасы мен әжесінің еркелігі болсын. Өрден Айсымбат кішкентай ханшайымдардың бауы берік болсын. Бүгінгі Аяла қызымыздың өмірге алғашқы қадамы құтты болсын. Осы кішкентай періштеміздің келе жатқанымен құттықтаймын. Осылай көбейе беріңдер, бақытты болыңдар. Өрден Айсымбат өмірге келіп жатқан ботақанның бауы берік болсын. عليكي غرام لا بقول لك اني بحبك الحب شوية عليه لو ثانية انا ببعد عنك برجع مشتاق لعنيك طمني خليك ويايا ضربني ودوب في هوايا انا الشكل الايام لا بقول لك اني بحبك